ttawil neɣ ulac. Bon, puisque ulac wi llan, nezmer ad nekkes takmamt-agi. D'habitude, yella Doliprane yid-i. Ass-agi, même Doliprane ulac-it. Si, il est là-bas. Mais ass-agi mačči d tamɣart-nni i t-id-yewwin, d amɣar n temɣart-nni. Il est là-bas, Doliprane. Oh, je sais pas si je peux zoomer. Anda Doliprane? Aya, atan, atan Doliprane-inu, atan. Ass-agi mačči d tamɣart-is i t-id-yewwin, d argaz n temɣart-is. Ah, mon Doliprane préféré. Azul fell-awen, ay atmaten. Azul fell-akent. Salam ɛlikum, ay leḥbab. Salam ɛlikum. Bonjour neɣ bonsoir tout le monde. Ata dagi le fugitif, ad tettwalim dagi. Fugitif. Le fugitif. Illexs akk yeḥcic-agi, ttḥemmiɣ ad zegreɣ d yeḥcawec. Nruḥ ɣer la cachette-nneɣ akken qqaren. Uqbel ad ɣ-d-rrubbirin. Avant qu'on soit repéré. Donc, il y a une bonne nouvelle, ass-agi, ay atmaten. Ça fait plaisir. Et ça réchauffe le cœur, akken qqaren. C'est la libération du grand militant Khaled Tazaɣart. Ça fait plaisir. C'est une bonne nouvelle. N wass-agi, et leɛquba à tous les autres détenus d'opinion. Akken qqaren, politique d'opinion, hein. I kul, sans exception. Ni de religion, ni de région, ni de sexe. Voilà, akken yebɣu yili. Peu importe ses opinions politiques. Ǧaqi wwḍeɣ-d ar lkaẓma-inu, ay atmaten. Ala. Dagi, ata. Ad s-d-neqqim dagi. Ad wen-d-neḥku yiwet teqsiḍt. Voilà. Pour le moment, je crois qu'on n'est pas repéré, ay atmaten. Il y a personne. Hein, iminig n yiḍ. On n'est pas repéré. Ça va. Donc on peut s'installer tranquillement dagi. On peut s'installer tranquillement. Akka axir, zeɛma tella la lumière mliḥ. Neɣ lǧiha-agi. Akka. Ẓer dans quel sens i tella la lumière s waṭas. Balak akka. Parce que c'est un arbre à 360 degrés, ay atmaten. Voilà. Depuis que je suis recherché, dagi gganeɣ, ay atmaten. Ma yella wi bɣan ad ɣ-ineɣ, neɣ ad ɣ-ikidnapi, aql-aɣ dagi. Donc, acu nebɣa ad d-nini, ass-agi nefreḥ aṭas, aṭas s la libération n umeɣnas-nneɣ ameqqran, un grand militant, Khaled Tazaɣart, qui était député. Il a démissionné juste après le début du mouvement populaire, umi neqqar lḥirak, ma yehwa-yawen. Voilà, il aurait pu profiter comme les autres, akk akken qqaren, ad yečč, ad isew, ad yaker, ad yedditurni am netta am widak akk yedditurnin idrimen. Mais non, il a choisi, akken qqaren, lḥeqq. Il a choisi d'être du côté du peuple. Voilà. Donc, il avait perdu son immunité. Suite à ça, il a été arrêté et condamné à 1 an de prison. Waqila. Ass-agi, il est libéré. Ça, c'est une très bonne nouvelle, ay atmaten. Donc, leɛquba ar widak akk d-yeggran i d-nenna. On va prononcer les plus, on va dire, médiatisés, ahat Rachid Nekkaz, Khaled Tazaɣart, Brahim Lalami, u mazal, u mazal. Lwennas Timẓi, anwa nniḍen tura? Sans exception. Lmuhim, sans exception i d-nenna. L'autre nouvelle, aytmaten, après-demain, il y aura un procès David contre Goliath. Après-demain, mardi, le 24 novembre 2020, à 9 heures, à partir de 9 heures, di maḥkamat Draɛ Lmizan. Draɛ tella, c'est-à-dire draɛ, la force tella, ma d lmizan ulac, hein. Avec tous mes respects pour la région, Draɛ Lmizan, i d-yefkan, mačči d yiwen. Krim Belqasem, par exemple, j'en passe des meilleurs, des grands révolutionnaires. Donc, ad nhedder kan ɣef lmaḥkamat, draɛ yella, ma d lmizan ulac. Donc, les avocats n téléphone, les juges n téléphone, ur tt-id-hduɣ la vidéo-agi, akked les avocats n télévision, ma yella tettabaɛem, yeɛni, ayt-nwen, ma ur tzappim ara, zappit ma ulac uɣilif, les juges, les avocats n télévision, ddmet-d standard-nwen bac ad tessiwim ar télévision, neɣ, parce que Draɛ Lmizan mačči d Sidi Mḥemmed, Draɛ Lmizan mačči d Tizi Ville, Draɛ Lmizan mačči d Ɛennaba, mačči d Wehran, c'est pas une grande ville. Donc, ulac télévizyuwat dinna, ulac les drones, tfehmem? Il y a pas foule, donc il y a rien à gratter. C'est pas pour vous. On s'adresse aux stagiaires, aux avocats, aux gars en fin de cycle, tout ça, même première année universitaire. Ma yella keččini neɣ kemmini teqqareḍ ldarwa di Tizi Wezzu neɣ peu importe, wid nniɣ Tizi Wezzu parce que keččini iqerben ar Draɛ Lmizan. Vous pouvez venir azekka, après-demain plutôt, le mardi 24 à partir de 9 heures. C'est une occasion ad tetrinim. Nekkni nruḥ, nruḥ. Trinit meqqar di l'affaire-nneɣ, pourquoi pas? Y a pas de problème. Je vous offre une occasion de s'entraîner, de se mettre dans les conditions, aytmaten, d'un procès politique. Xaṭer nekk ur ukreɣ yiwen, ur xdiɛeɣ yiwen, rien du tout. C'est une affaire politique. J'ai voulu rire akken qqaren, bɣiɣ ad ḍseɣ, u ad sseḍseɣ yabad. Malheureusement, akken qqaren di tmurt-agi n Fransa, ad nettɛici acḥal-agi. En France, nnan-ak, on ne peut pas rire de tout. Peut-on rire de tout? C'est une question qu'on pose depuis l'affaire de Charlie Hebdo. Eh ben, qu'est-ce que ça répond? Dire si en France on ne peut pas rire de tout, en Algérie on ne peut pas rire du tout. Ur tezmireḍ ara akk ad teḍseḍ akk. Rien du tout. Mi truḥeḍ ad d-teldiḍ aqemmuc-ik, ad d-tafeḍ iman-ik di lḥebs. Ata ḥerba ipuṭuten. Donc, acu nebɣa ad d-nini? Azekka, après-demain plutôt, ẓriɣ akken ttwaɣ ara azekka. Le 24, le mardi 24, à partir de 9 heures, di maḥkamat Draɛ Lmizan, akka d-nenna Draɛ yella, ma d Lmizan ulac, ma d la justice ulac. Les avocats n télévision, kunwi rǧut kan Sidi Mḥemmed, c'est pas la peine. Circulez, il n'y a rien à voir. Circulez, circulez. Ma llan les avocats stagiaires, ara upud ara kiɣ yecban nekkni, Ceɛba Zuran, zemren ad ruḥen ad trinin di l'affaire-agi-inu. C'est un entraînement, pourquoi pas. Même première année universitaire, y a pas de problème. Nekkni nruḥ, nruḥ, akka d-nenna. Asmi nekma nxeddem les vidéos, i neẓra, on était conscient du danger, des problèmes, des risques. Y a pas de problème. Akkagi, neɛmed meḥsub, mais ouais, y a pas de problème. Donc, on va commencer par le commencement. Tout a commencé en 1978. Asmi d-yuya, akka qqar Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi. Asmi d-luleɣ d ass amcum, deg ufus i d-kemseɣ lehmum, akken ur yeṭṭixiren ara. Lukan ul-iw d ageṭṭum, ad t-greɣ daxel lkanun. Imi ur d-yesgan ara, imi ṣṣura-w i iɣum, labud ad jabeɣ llum, imi ur d-yesgan ara. Voilà. Donc, tout a commencé en 1978, asmi d-yuya. Bah, on va sauter toutes ces années, ad naweḍ ɣer 2019. 2019, asmi ṣubbeɣ ɣer tmurt ay atmaten, mois d'août, ruḥ ad ttmarciɣ, akken ttmarciɣ dagi di République, i ruḥ ad marciɣ dinna normal, marciɣ di Bgayet, marciɣ di Tizi Wezzu. Cfiɣ ara waqila deuxième semaine, le deuxième vendredi waqila, hein. Mu yeǧra Rebbi ad skiddbeɣ, hein. Du mois d'août, ad ttmarciɣ am nekkin am medden, ad ttfilmiɣ. Je filme les directs normal. Je filme tout le monde en direct sur la même page, sur la page-agi. Ara ttfilmiɣ normal. Si Ḥesnawa tebda la marche, arami d la gare Tizi Wezzu, ukessar, l'ancienne gare Tizi Wezzu. Anda tella la centrale-agi-nsen, akkagi. Ah, plus le retour. Donc nuɣal-d sina, mi d-newweḍ ɣer le théâtre, au niveau du théâtre communal. Théâtre communal, théâtre Kateb Yacine, Tizi Ouzou. En face la poste, i widak ur nessin ara mliḥ Tizi Ouzou, donc à rond-point-nni et tout. Sur le chemin du retour, lliɣ ttfilmiɣ, j'ai remarqué deux individus i d-ṭṭafaren, i d-ṭṭafaren. Depuis, surtout quand tu filmes comme ça, un selfie surtout, tu vois les gens qui sont derrière toi. Vraiment, c'est automatique. T'as pas besoin d'être des services secrets, là, je ne sais pas quoi. Bac akken ad twaliḍ belli il y a les mêmes couleurs derrière toi. Une casquette, par exemple, là. C'est des couleurs, c'est-à-dire tu les reconnais comme ça, sans se focaliser. Alors, remarqué-ten, à un moment donné, bah, j'ai dirigé l'objectif ɣur-sen, voilà, je suis poursuivi, ṭṭafaren, nekkini ẓriɣ d anwa-ten. Mais comme on est menacé tout le temps, ɣ-d-regmen, c'est les pseudos, donc on sait plus qui est qui. D anwa i d anwa. Fehmeḍ? Donc pour moi, win ad d-isuivin, ad d-ittabaɛ, ça veut dire yettalas-iyi-tt. Xaṭer ma akka tḥemmleḍ-iyi neɣ tebɣiḍ direct en face, truḥ-d en face. Mais ma i derrière, il y a quelque chose. Ad txeṭṭiṭeḍ kra n leḥwayeǧ. Donc, entre guillemets, pour me protéger, neɣ pour les dénuder, normal, je filme, c'est une place publique. Ils étaient pas en uniforme akken qqaren, civil. Rriɣ-ten-id, filmiɣ-ten-id normal. Et où est le problème? Maɛlic, yekfa le direct-nni et tout, nekkni mi nfilmi akkenni, remarquiɣ-ten dispersin, yiwen yerra akka, yiwen yerra akka, skivin. Après, tekfa la marche, tout le monde se disperse dans le calme. Nekkini j'ai raccroché le direct-nni, yeḥbes. Après, d-nleḥḥu sur le chemin de retour à l'université Lḥesnawa. Din i gariɣ, juste à côté, ma teffɣeḍ si l'université à gauche-nni. Din akka. Donc, uɣaleɣ-d akkenni, d-nleḥḥu. Ukur, ma d-nleḥḥu akkenni, lliɣ taddart-nneɣ, ndukkel-d Msṭafa, Si Msṭafa, nettsellim fell-ak aṭas, aṭas. Ma d-nleḥḥu sur le chemin, aṭas n lɛibad i nessen, aṭas i ɣ-issnen, lḥemdulillah. Ahat kul 50 mètres ad ɣ-d-ḥebsen lɛibad, wa yessen-aneɣ di l'université, wa yessen-aneɣ sur YouTube, ad nettemsayam, les photos, y a pas de problème. Armi d-wwḍeɣ ɣer ddaw la maison de la culture Mulud Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tella yiwet le commissariat dinna, ẓriɣ amek s-qqaren d'ailleurs nekkini. Lmuhim, ar rond-point-nni, ar rond-point-nni la police, anda akken i ttekksen les permis neɣ je ne sais pas, la maison de la culture uksawen, lɛiṣaba ukessar-nni. Dinna kan. Parmi wid akk d-yettruḥun ad ttweṣṣifen akudi, il y a plusieurs. Ahat même nihni weṣfen-d akudi pour m'amadouer. Peut-être. Je ne sais pas. Iruḥ-d yiwen en face, yenna-k, rakwaṛt-ik, nekk sɛiɣ un sac à dos-agi, ata dagi yesɛedda igira. Ata sac à dos-agi ukessar. Yesɛedda igira, wissen anda yedda ara. Ttarraɣ deg-s achargeur, ikwaɣeḍ, les shorts, surtout deg unebdu, taserbiṭ, akken iniɣman, tiqcart n ṣṣabun, akken iqqar Muḥya, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Di Muḥend Ucaɛban. Donc, ṭṭfeɣ-tt akkagi, le téléphone deg ufus-agi. Téléphone deg ufus, ur ttfilmiɣ ara, ma ṭṭfeɣ-tt deg ufus. Iruḥ-d yiwen, yenna-k rakwaṛt-ik. En face akkagi. Nnas hadi ḥkaya qdima, nnas ǧib jdid. Nnas awi-d ajdid. Ruḥ ad sellmeɣ fell-as, nekk ǧayeɣ, c'est quelqu'un qui m'a reconnu avec toutes mes conneries sur YouTube, il voulait me faire une blague, zeɛma yessefqaɛ et tout. Ruḥ refdeɣ même afus-iw, d wagi plutôt. Ruḥ refdeɣ afus-iw bac ad sellmeɣ fell-as. Ibren-iyi afus-iw, iḍewwer-it. Wagi nɛawen ṭṭfeɣ-d akka baṣ, akka d-wagi tuṭaḥ. Ruḥ zeɛma pour me défendre, il y avait quelqu'un d'autre derrière. Donc pareil, ṭṭfen-iyi afus. J'étais juste en face, en fait, rǧan-iyi juste en face du commissariat. En face, à 10 mètres, ad tzegreḍ kan abrid. Moi, j'étais sur le trottoir droit, nihni juste, le commissariat en face. À vol d'oiseau, après, vol d'oiseau, iruḥ après. À vol d'oiseau, waḥed, même pas 10 mètres. Donc, zeɛma mec par la violence, zeɛma mec yiwen irfed-iyi afus-iw akkagi. Nat, wayeḍ iṭṭef-iyi afus-iw akkagi, à deux. Je sais pas s'il y a quelqu'un d'autre derrière, neɣ acu. En tout cas, j'ai senti une poussée, en plus avec des douleurs di tayet, teẓram amek. Ah, j'étais surpris, c'est fragile, la tuyat. Ah, ccɣel uẓerẓur. Wa ma ckiḍ aẓerẓur. Ur yezmir ad yafeg, ur yezmir ad ileḥḥu. Donc, kecmeɣ ar daxel. Mais akken kecmeɣ daxel couloir-nni, bah, j'ai compris d anwa-ten, fehmeɣ d anwa-ten. Mais mačči d wigad-nni ad ttfilmiɣ. C'était pas eux. D wiyaḍ, en civil. Akken wwḍeɣ kan, ḥewṣen-iyi sac à dos-agi, ḥewṣen-iyi téléphone. Akken teẓram, tu peux pas. Tzemreḍ ara. Mačči ur nezmir ara parce que wamag la violence diri-tt, wamag netrini, nezmer ad wteɣ yiwen ad t-id-awiɣ di lqaɛa. Triniɣ ula d nekkini. Mais ugar rnan-aneɣ si lqanun. Rnan-aneɣ si lqanun. Donc, y a pas de problème. J'ai pas résisté. J'ai compris belli d nitni, j'ai pas résisté. Lmuhim, kksen-aneɣ tilifun, ils commencent à m'intimider parce que daxel, il y avait واحد une dizaine en civil akk. Enfin, kul yiwen amek, chacun il essaie de m'intimider. Yiwen iruḥ même, mbeɛd kecmen-d sin-nni, widak-nni ttfilmiɣ di berra. Kecmen-d, nnan-ak, ihi, meɛna hakdak, a Mexluf, ḥnaya lḥasin تاع الرونجات, ḥnaya ǧmaɛat 200 000, ḥnaya hakdak, ḥnaya hakdak. Yejbed-d tilifun-is, yessuit le direct sur son téléphone, son propre téléphone, iruḥ à la page-inu, il a remonté le direct-nni qui a duré واحد 1 heure 30 neɣ acu, neɣ plus, yessuli-tt armi d la minute-nni à la seconde près. Anda s-nniɣ, voilà, widak-agi lḥasin n Rangers-agi d-ttabaɛen, et suivin. Moi, je savais pas qui ils étaient, hein. Ils étaient en civil. Donc, je vois des gens, je me sens, akken qqaren, menacé. Pour me protéger, je filme. C'est un endroit, c'est un lieu public. J'ai le droit de filmer. T'es pas en uniforme, même en uniforme, on a le droit de filmer. C'est un espace public. المهم، lḥasin Rangers, ha, ma la, ta, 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 ḥaṣu. Da, bon, yiwen en même temps, d-neṭqen widak-nni yellan di lbiru. Ils essaient de m'intimider. Fehmeḍ? Zeɛma YouTube تاعك, المغربية تاعك, tu la mets où je pense. C'est un grand mot. Il l'a pas prononcé, mais il a fait des gestes avec des mains. Ur zmireɣ ad s-d-ɛawdeɣ. Mbeɛd win iruḥ ikumansi, yiwen seg wigad-nni ifilmiɣ. Iruḥ zeɛma ad yesɛi le temps. Iruḥ ad d-iṭṭef syagi akkagi, comme ça. Iruḥ ad d-ihḍer, kkseɣ-as afus-is, nniɣ-as ne dépasse pas les limites. Fehmeḍ? Voilà, je lui fais croire, comprendre belli si tu m'insultes, neɣ si tu touches à ma famille, kewteɣ s uqerru-s, i d-awiḍ di lqaɛa. La vie yekfa. Je lui fais comprendre belli quand touchiḍ ayen ad k-id-wteɣ. Il a compris, yekkes afus-is. Après, ad d-ihedder pourquoi tu nous filmes, machin, nniɣ-as belli voilà, nniɣ-as nekkini, je suis menacé, je suis un artiste, entre guillemets, je suis un youtubeur, j'ai eu plusieurs menaces. Nnan-ak, nous, on était là pour surveiller, entre guillemets, pour sécuriser la marche. Nniɣ-as, anga ẓran akken, win ɛla bal, s taɛrabt ad d-hedreɣ. Nniɣ-as, win ɛla bali belli nta راك هنايا باش تسيكوريزي la marche. Nniɣ-as, en civil, nniɣ-as, أنا كي نشوف واحد deux fois par jour نتوسوس. Je ne sais pas qui vous êtes. C'est pas marqué ici. Yenna-k, amek i d-nnan, amek i d-nnan? Yenna-k zeɛma, ils ont déposé plainte. Non, plutôt, ils t'ont menacé, tu viens de déposer plainte. Tu déposes plainte, déposer plainte على من, comment dire? Sur qui déposer plainte? C'est des pseudos. La majorité des gens qui menacent sur les réseaux sociaux, ils montrent jamais leur gueule. C'est des pseudos. Une personne qui menace 1000 fois avec différents comptes. المهم، طاف طاف، din din iruḥ-d yiwen akken zeɛma, am kemmi tessafgeḍ aqermud, iḥaṣu, tesdrewceḍ-aneɣ akk imɣaren-nneɣ et tout, voilà, apparemment c'est leur supérieur et tout. Ini-as, rret-as-d akk lekwaɣeḍ, rret-as-d akk, rret-as-d, ḥseb idrimen-ik. Il y avait de l'argent ɣur-i. Il y avait 4 600 000, c'est un détail, hein. 4 600 000, bdiɣ-t-id bac ad xellṣeɣ la voiture-nni, la location. 300 000 par jour, zedɣeɣ nekk akked uɣerda, daxel n tkeṛṛust-nni. C'est une Micra. Wellah lɛaḍim ay atmaten, qqimeɣ presque 2 mois, yella yiwen uɣerda dinna, ruḥeɣ ɣer Bgayet, yedda yid-i, uɣaleɣ-d ass-agi ɣer Ǧidda, j'arrive pas à choper chèque, mais serseɣ taqerɛet n waman ad tt-yečč, ad d-afeɣ aḥemmay daxel tkeṛṛust. Bref, normalement ad xellṣeɣ kan la moitié, parce que yella uɣerda yid-i. Mais bon, maɛlic, je l'ai payé comme ça. Akked, Rebbi k-id waqila 350 euros. L'euro. المهم, ils ont pas touché à l'argent. Là, de toute façon, lḥeqq عليه النور. Yenna-yasen winna le supérieur-nsen, yenna-yas ḥesbet-as-d idrimen-is. Plusieurs fois, il m'a dit, compte ton argent, ḥseb idrimen-ik. Nniɣ ẓriɣ acu yellan, nniɣ-as ur d-usiɣ ara s idrimen, wamag aqi di lebḥer, neɣ aqi, nusa-d pour une cause, nmarci pour une bonne cause, on s'en fout de l'argent. المهم, ils ont pas touché à l'argent et tout. Après, transférin-iyi ɣer, wwin-iyi-d en civil. En civil i d-wwin, di sin yid-sen akkagi. Nnan-ak ad nruḥ à commissariat ukessar, à la centrale. Mi d-neffeɣ, ruḥen ad d-ṭṭfen seg ufus, akkagi. Gentiment. Nnan-as ansi ara d-ṭṭfem seg ufus, parce que atnan akk lekwaɣeḍ-nwen ɣur-i, passeport, la résidence, pièce d'identité, il y a tout, tout, un portable. Donc, je peux pas ad rewleɣ kan akkagi, je vais devenir un fugitif. Donc, tu peux pas. Ça ne sert à rien de cinéma-yagi, neɣ ad dduɣ akked-wen. Nekk ikwaḍ ɣur-wen, ça ne sert à rien, cinéma-yagi. Lmuhim, akken d-ffɣeɣ, j'ai vu deux personnes Iwaḍiyen, ils vont se reconnaître, yiwen isem-is Ɛmer, ur ttadreɣ isem-ik ahat, je ne sais pas. Ɛmer akked umeddakel-is, mmugreɣ-ten-id juste nez à nez, mi d-neffeɣ si commissariat-nni, nez à nez. Parce que la marche, nniɣ-awen-d akken kan tekfa la marche, donc kul yiwen ansi d-iɛedda, yiwen ahat il a pris le temps de prendre un café, donc, fehmem. Dɣa nniɣ-as, zziɣ-d ɣur-s, nniɣ-as, je suis arrêté, nniɣ-as, tu passes le message. Fehmem. J'étais obligé de le faire, ayɣer? Parce que iɛbaden yesneɛten, ssnen-iyi. Ay d-wayen ffɣeɣ-d en civil si commissariat, ddukleɣ-d akked deux officiers, neɣ je ne sais pas d acu-ten. Ay aḥbib, nekkini mačči nsen. Fehmem. En même temps, je ne sais pas ce que j'allais devenir. Acu ad yili après. Je ne sais pas. Aniwer ara yawin. Akken-as tu passes le message. Netta il gère une page Iwaḍiyen, tettwassen. Lmuhim, yenna-k y a pas de problème. Widak nnan-ak ayɣer akka mikmik? Pourquoi smir? Ayɣer smir et tout? Non, c'est pas de smir. Nnan-as anda ẓran ur ara tawem tura. Non, c'est mon droit, c'est de la communication. Lmuhim, ggaren-d yiwet tkeṛṛust civile, juste entre la droite akked, entre les deux voies-nni. La droite i yettayin akked la gauche i d-yettṣubbun di tyemmast. Ils ont garé une petite voiture là, ma cfiɣ d acu-tt tkeṛṛust-nni. En civil, pareil. Wwin-iyi ar deffir. Ddiɣ ar deffir. Yiwen sya, yiwen sya. Dɣa yenṭeq-d umɣar-nni dagi, win as-yennan amek i k-ssafgeḍ akk aqermud, apparemment d netta i d nneɛ-nsen. Yenna-k ass-agi, yenna-k acḥal-agi txeddmeḍ les caméras cachées? Yenna-k ass-agi nekkni i ixedmen la caméra cachée. J'ai cru un moment, j'ai regardé dans la voiture, anda walaɣ une GoPro, neɣ une caméra taṭuṭaḥt, neɣ peut-être c'est un sketch, on sait jamais. Muqleɣ, j'ai regardé gauche, droite, ulac. Lmuhim, yenna-k, voilà, ton nom et prénom. Nniɣ-as, llan akk ikwaɣ teṭṭfem-ten akk ɣur-wen. Fkiɣ-as le vrai nom, le vrai prénom, vraie date de naissance, j'ai pas à mentir de toute façon. Ad truḥem ar Facebook, ad ten-id-tawim les renseignements-agi. Ḥwaǧem ara ay teṭṭfem, ay tekksem ikwaɣ. Tout est sur Facebook. Y a pas de problème. Nom, prénom, taddart, la région, l'âge, tout, tout. Mbeɛd, imerka di twerqet, ruḥen, disparin sin-nni. Win ar zdat ay tup, win ar la centrale. Newweḍ ar la centrale ukessar. Ufiɣ-ten-id des gens yeɣran dinna quand même, ɣran ciṭṭaḥ. Ad nehder, ils m'ont parlé gentiment, c'est la procédure, voilà, respectée, ne t'inquiète pas. J'ai même reconnu un ancien dinna, n Wadisi, qui est devenu après officier. Bref, ils ont été gentils, même nnan-ak ma bɣa ad tkeyyfeḍ agaṛṛu, neɣ. Non, non, je suis pas un fumeur, je fume occasionnellement, mais j'ai pas le moral pour fumer, neɣ acu. Ils ont été, yeɛni, normal. On va pas dire stexsaren-iyi, ils m'ont intimidé, rien du tout. Rien du tout. Au contraire. Ils m'ont mis à l'aise. Ok, il y a des gens même qui prenaient des selfies daxel. Nekkini, ça m'a travaillé, j'ai refusé parce que tu prends un selfie à côté, yeɛni, ça va devenir autre chose, yeɛni. Finalement, c'est nniya-nsen, apparemment, c'est des gens. Mbeɛd, la procédure, naẓan amek wwin-iyi ar sous-sol, les photos, akkagi, les photos, akkagi, lbeṣma, et cetera. Le rapport, ḥkiɣ-d akk ayen akka yeḍran, pourquoi je filme. Ṭṭfeɣ une perche am tagi, hein. Tagi, ça va cwiya. La perche-nni n Barbès-nni yettnuzun 5 euros. Ṭṭfeɣ-tt deg ufus-iw, siwa tin i d-yeggran deg ufus, la reste akk kksen-iyi takabba-nni, la perche-nni teggra-d deg ufus-iw. Aya plutôt ḥeqren-iyi-d ccɣel-nni. Parce que ad ɛeddin leḥbab-agi, atnaya dagi. Ad ɛeddin kan bac, donc nɛawed mi ddaren akk ccɣel-nni. J'ai pas contrôlé. Sac à dos-agi tout, llan idrimen, je les ai pas comptés. Parce que ad ruḥen widak-agi. Voilà. C'est un site de rencontre iqjan. Zeɛma iqjan, nsekrin da tmurt-agi normal. Même iqjan sɛan les sites de rencontre, ttmiyin d akka. Stufan, iqjan dagi, ifen-aneɣ, yeɛni, avec tous mes respects. Ifen-aneɣ amek ttɛicin. Donc, nɛawed rran-iyi-d akk ikwaḍ-iw et tout, mais j'ai pas compté et tout. Il y avait une perche, mais qqimeɣ akken, j'étais stressé. Vraiment. Stressé, ttaṭṭafeɣ-d, ddmeɣ la perche et tout, akkagi pour m'occuper. En attendant, ad xedmeɣ le rapport. Et ben, tweswsen s la perche-nni, ǧayen, d acu-tt la technologie-agi i yeffren daxel la perche n 5 euros. Ǧayen, ils étaient en train d'être filmés, envoyés, soit en direct, neɣ en différé, vers la Lune, neɣ le satellite, neɣ CNN, neɣ je ne sais pas. Qu'est-ce que tu fais ? Tu filmes quoi avec ? Tu filmes pas avec, wagi c'est une perche. D aɣanim. Aɣanim-agi ttfiksin deg-s tilifun, bac akkenni, au lieu ad tiniḍ tfilmiḍ-iyi-d, ad tfilmiḍ iman-ik, ad tesbeɛdeḍ, u ad tesqerbeḍ. Lmuhim, tweswsen akk ɣef ccɣel-agi, d lḥeqq-nsen, normal. Yekfa ccɣel-nni, il y avait un parmi eux, il y avait un parmi eux qui ne faisait pas partie de la même, uqbel, mi wwḍeɣ kan, mi d-rseɣ kan din la centrale, déjà iruḥ-d ad d-ixdem aselfie akked-i, isuden-iyi-d, nekk ḥemmleɣ les vidéos-inek et tout, texdem-iyi, texdem-iyi, je l'ai repoussé et tout. Mbeɛd, il a insisté, même yiwen uksawen, il faisait pas partie du même bureau. Netta d la crime apparemment, acu. La crime, mačči Rimka, la crime. Lmuhim, mi nestenya akk et tout, neffeɣ-d ɣer berra, nnan-ak, voilà, heggan-iyi-d afurgu-nni, wa ma afurgu-nni n yergazen-nni i ak-d-wwin u Yeḥya. Nnan-ak ad truḥeḍ ɣer la clinique flan, bac ad k-d-xedmen certificat médical, belli on t'a pas agressé, bac akken ad teffɣeḍ libre, ad teffɣeḍ librement. Nekk walaɣ abidun-nni et tout, les moustaches-nni, ça m'a rappelé direct 2001, les émeutes 98. Là, je monte pas, là, je suis là, de toute façon, je suis libre. Là, je suis libre. Là, je suis ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ normal, soit je vous signe un papier, belli ur tewwitem ara, ur terẓim ara, netta ḥaya, j'avais des douleurs, mais à chaud, ur ttḥussuɣ ara. C'est après. Ami après, ami tkalmi akk, mbeɛd i sḥasseɣ i la fracture-nni yellan dagi. Mbeɛd winna, widak-nni ttinsistin, de toute façon, soit tu montes avec nous, d imustac-nni-nsen akkenni, ad ɣ-yaɣ ama d tama n lǧiha Mduḥa, c'est une clinique. Dak ad tayeḍ ar dinna, sinon ad tuɣaleḍ ansi d-tekkiḍ. Nniɣ-as ad uɣaleɣ ansi d-kkiɣ, nniɣ-as soit ad ṭṭfeɣ aṭaksi ad xellṣeɣ si lǧib-iw, neɣ nruḥ ɣef uḍar, ad neddukel ɣef uḍar, neɣ nekk ad ṭṭfeɣ aṭaksi, kunwi ad n-tafem dinna, neɣ ad ruḥeɣ ɣef uḍar, kunwi ad n-tafem din. Nniɣ-as une chose est sûre, ur ttayeɣ ara deg ugaryaj-agi, je suis pas condamné, je suis pas arrêté, je suis pas un meurtrier. Nniɣ-as ur ttayeɣ ara ar dagi, j'ai l'asthme, jamais ṭṭfeɣ ascenseur di Fransa, ur ttaṭṭafeɣ ara métro, lmuhim, la phobie. Maɛlic. Bah, j'insiste, ttinsistin, bah, iruḥ-d yiwen parmi eux, seg widak-nni i wen-d-nniɣ, iweṣṣef-d akk di début-nni yakk. Inak, voilà, nnak ma yehwa-k, a Mikmik, nnak takeṛṛust-nni inu, nnak civil, on va pas dire la marque, neɣ ma fahat, il va avoir, je sais pas. Nnak nekk aql-iyi kfiɣ, kfiɣ axeddim, nnak ma bɣiḍ ad tedduḍ akked-i, nnak je sais que tu me fais pas confiance, Célina, nnak ma bɣiḍ ad tedduḍ akked-i, ad k-awiɣ ɣer la clinique-agi, nnan ad ruḥen s ubuzhar-nni-nsen, nnak ad nemmi dinna, nnak ad k-id-sɛeddiɣ la haute ville, ur k-id-ttwayin ara même di la grande rue, zeɛma il y a des gens ssnen-iyi, ad k-id-wayin akked-i neɣ acu, nnak ma tugadeḍ. Mbeɛd, je sais pas, il m'a paru d lɛebd akkagi, iban-iyi-d d lɛebd sincère. Ddiɣ-d akked-s. Ma ddiɣ-d akked-s, normal, effectivement, nruḥ ɣer la clinique, ugan iḍefren-aneɣ-d deffir. Zeɛma ufiɣ yiwen n docteur dinna, nwaḍer akkagi, imuqel-iyi-d. Yenna-k ur tejriḥeḍ ara. Nniɣ-as ça se voit belli ur jriḥeɣ ara, zeɛma ixemm-iyi-d dinna, hni dagi, ata. Nnan ttarran dagi. D imuqyuyu. Ça, l'affaire teḍra-d waḥed 3 heures auparavant. Zeɛma. Ma yella le choc, ahat, 3 heures auparavant, c'est bon, je suis calme, duzeɣ. Kkreɣ-d qerrub belli j'ai imaginé le pire. Lḥerrac et tout. J'ai imaginé tous les scénarios, y a pas de problème. Ixdem dagi, saḥ, le problème, il est là. Ixdem dagi, yestenya-yi-d, c'est bon. Yefka-as-id i l'officier-nni. Win yefka-asen-tt i wigad-nni, ikemmel-iyi-d s tkeṛṛust, nɛedda-d deffir le stade. La côte-nni uksawen tameqqrant. Nufa apurṭay le 1er novembre yeldi, apurṭay-nni s wadda akkenni, la côte-nni. Nek attan ad tettunṭrini JSK, nek ma bɣa tkecmeḍ, y a pas de problème. Wallah, nniɣ-as non, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-as tanemmirt, nniɣ-as tilifun déchargé, nniɣ-as yexber ahat yewweḍ s axxam. Netta imir-nni, dans la foulée, ils ont arrêté deux personnes taddart-nneɣ, justement. Parce qu'ils ont, nekkini wwin-iyi, je savais pas, j'ai pas regardé ar deffir. Donc, yiwen akka i yeddan akked Mustafa, il a cherché à comprendre. Wwin-t-id, mais ur t-wwin ara à la centrale, serrḥen-as-d dinna kan. Illa wayeḍ daɣen pareil, tura di Fransa, mugreɣ-t-id di Rouen yuma i iɛeddan, iruḥ-d ḥerraga et tout. La même chose, même netta il a cherché à comprendre, refden-t dinna, mbeɛd serrḥen-as. Voilà, donc ça c'est un détail kan. Mi d-neffeɣ syenna, mbeɛd yenna-k ad tkecmeḍ ad tenzeḍ i JSK ma tebɣiḍ les entraînements, nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-as tanemmirt, téléphone déchargé, deg uxxam ahat slan, c'est sûr. Yernu nniɣ-as i Ɛmer-nni, tu passes un message sur la page Iwaḍiyen. Bon, bref. Lmuhim. Après, nruḥ-d, ugiɣ, nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, nekk yewwi-d armi d Ḥesnawa, ma d takeṛṛust-nni, la Micra-nni. Nniɣ-as dagi gariɣ, nekk tu es sûr, nniɣ-as dagi gariɣ. Nekk ma tugadeḍ akka ama d taddart, wellah, nekk ma tugadeḍ akka ama d taddart. Nniɣ-as non, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk, de toute façon, nekk, je demande les excuses en mon nom, nekk au nom de tout le corps-agi-nsen, je sais pas. Yenna-k parce que en ce moment on fait n'importe quoi, yenna-k on arrête des gens pour un drapeau, pour une casquette, pour n'importe quoi. Et là même, yenna-k nekkini moi-même, yenna-k j'assiste plus aux réunions depuis des années déjà. Yenna-k nekkni, on a déjà des problèmes avec le RG, les renseignements, zeɛma, neɣ amek s-qqaren, renseignements généraux. Renseignements généraux. Yenna-k même nous, on a des problèmes avec eux. Yenna-k ma xuṣṣen-k idrimen, nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yenna-k akka ɣer taddart, nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, atta tkeṛṛust, merci beaucoup. Yenna-k tanemmirt, ma tebɣiḍ ad k-ǧǧeɣ le contact, en cas ulac acu k-ixuṣṣen di Tizi Wezzu. Ma ur k-ḥeqren acu, aql-i dagi. Franchement, yeɛni, akken qqaren llan warraw n tfamilt, même llan warraw n tfamilt, tfehmeḍ? Nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-as tella tkaskiṭ-nni Imaziɣen. Je me suis rendu compte après belli kksen-iyi-tt. Casquette Z, jaune et vert. Mačči kksen-iyi-tt, neɣ ahat teɣli-yi. Je suis pas sûr. Ḥewseɣ daxel sac à dos, ur tt-ufiɣ ara. Nniɣ-as takaskiṭ-nni-inu kan ma tzemreḍ ad tt-id-récupériḍ, yuɣeɣ-tt-id 5 euros dagi di République. 5 euros. Lmuhim, mais c'est symbolique pour moi, ça a de la valeur. Xas 5 euros i teswa, zemreɣ ad d-kruɣ aṭaksi si taddart s 300 000 neɣ 400 000 ad tt-id-récupériɣ. Yenna-k y a pas de souci, yenna-k y a pas de problème, yenna-k, bon, tura ɣelqen, akka c'est sûr ɣelqen. Yenna-k mais azekka ad ɛeddiɣ ɣer dinna, yenna-k tu repasses, yenna-k ad wɛiɣ ad tt-nḥewwes dinna, di lbiru, di les couloirs, yenna-k y a pas de souci. Yenna-k encore une fois, je demande les excuses au nom de tout le monde, de toute l'équipe. Maɛlic. Tɛedda l'affaire, azekka-nni ur d-uɣaleɣ ara, j'ai même pas envie d'entendre parler de, zeɛma amek. Lmuhim, uɣaleɣ ɣer la marche, paf, le vendredi i d-yusan. Ur ruḥeɣ ara parce que nesɛa lǧanaza. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, d jidda-s n Karim Iddu, i widak yessnen Karim Iddu, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, lǧanaza, ur ruḥeɣ ara. Le week-end i d-yernan, le troisième week-end, uɣaleɣ ɣer dinna, normal, la marche, la même chose, sauf que ass-nni, ur s-nefki ara confiance, je suis resté dans la foule. Dans la foule, le dernier carré-nni imesdurar akk. D win i ttḥemmiɣ akkin. Donc, ad ttfilmiɣ, je suis resté dans la foule, ur d-kfiɣ ara akk syenna, armi newweḍ ɣer Ukessar. Qrib ɣer la centrale n Ukessar, à la gare, l'ancienne gare. À peu près au niveau de l'ancienne gare, ansi s-nkeččem zik. Armi dinna, il y avait des gens qui me reconnaissent, la même chose, axir, axir, ça va, y a pas de problème. Parmi eux, iruḥ-d yiwen dans la foule, nniɣ-awen aṭas n lɛibad, ça va très vite dans le, vraiment, ça va très, très vite. J'ai pas eu le temps d'analyser son visage anda t-walaɣ, mais ẓriɣ belli walaɣ-t. Netta iruḥ-d, il s'est faufilé devant tout le monde, iruḥ-d, ça va, mik, mik, ça va. Ruḥ ad sellmeɣ fell-as, akkagi, naẓan kuni, on est généreux, nḥemmel akk medden. Lmuhim kan ẓriɣ belli walaɣ-k quelque part, y a pas de problème. Iruḥ-d isellem-d fell-i, yenna-k ur ttugad ass-agi ur k-id-ḍefren ara, ixdem-iyi-d akkagi, un geste. Yenna-k ur ttugad ass-agi ur k-id-ḍefren ara. J'ai reconnu gilet-nni-ines. Ah, d winna. Nniɣ-as ur yi-d-ḍefren ara, nniɣ-as i kečč acu txeddmeḍ dagi? Ma ur yi-d-ḍfiren ara, i kečč acu txeddmeḍ dagi? J'ai compris belli, fehmeɣ belli d winna, je me suis retiré, yenna-k rwaḥ ad nqeṣṣer zeɛma, cwiya, en dehors de la foule. Yenna-k rwaḥ ad nqeṣṣer, nniɣ-as ṣaḥ, nniɣ-as qeṣṣreɣ akked-wen. Nniɣ-as ur sɛiɣ akk qeṣṣreɣ akked-wen akk. Bon, l'affaire-nni tɛedda, y a pas de problème, j'ai pas eu de problème seg wass-nni, rien du tout. Iḥu di Tizi Wezzu, deg Iɛekkuren, deg yiḍ weḥd-i, Bgayet, Tuǧa, ur ǧǧiɣ, ulac asif ur ǧǧiɣ ara. Tigejda, weḥd-i, souvent weḥd-i, souvent. Rare ma yeddu yiwen akka akked-i. J'ai jamais été embêté, meḥsub, ur neskiddib ara. Mbeɛd, ruḥ a zzman, ruḥ a zzman, nuɣal-d. Nuɣal-d ar tmurt-agi, ar tmurt n lɣerba. Bonsoir. Donc, nuɣal-d ar dagi. À partir melmi akken i tura, iɛedda le 12-12. Akken teẓram, mi iɛedda le 12-12, après, wallah, ma cfiɣ acu kan la date, waqila fin janvier. Fin janvier, ceggɛen-iyi-d une convocation si tmurt. Ils ont convoqué baba. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut en 1985. Il a reçu une convocation à la sûreté Iwaḍiyen. D iḥkayen, d iḥkayen. Le même jour, ils ont envoyé une convocation i yemma. D tamɣart, elle a rien à voir avec, jamais truḥ akk à la marche akk. Le diabète, la tension, jamais tparticipi akk à la marche akk, rien du tout. Le même jour, ceggɛen-iyi-t-id. Kini j'ai compris belli nekk i d-qesden. D nekkini i d-qesden. Acu ara xedmeɣ? Ddmeɣ-d la convocation-nni, muqleɣ un numéro. Le numéro fixe, le bureau. Ssawleɣ-asen s numéro-iw, j'ai pas masqué le numéro, neɣ s numéro sen-ssawleɣ tameddit-nni. Mi d-ṭṭfeɣ, waqila c'était le 27 janvier. Ma cfiɣ bien, si ma mémoire est bonne, en tout cas fin janvier, akken, hein. Maɛlic, ssawleɣ, bonsoir, ṭṭaf commissariat Iwaḍiyen, la police, mačči d iǧadarmiyen, hein. Nnan-ak oui, nniɣ-as voilà, nekkini d flan, apparemment i tettḥewwisem. Nnan-ak non, tameddit-agi, c'est fermé. Nnan-ak c'est la permanence kan, ak azekka, à partir les horaires du bureau, à partir de 8 heures, neɣ 8 heures 30, neɣ acu akken. Nnan-ak tu rappelles. Ad teṭṭfeḍ win i k-id-ikonvokin. Azekka-yin, de bon matin, ldin kan. Allô, s numéro-inu, ur cachiɣ, ur rien du tout. Allô, bonsoir. Nniɣ-as voilà, nekkini d Mexluf Zemmur, win akken tettḥewwisem. Nniɣ-as apparemment j'ai reçu, nnan-ak oui, nekk i k-id-ikonvokin. C'est le commissaire, je ne vais pas prononcer son nom, zeɛma amek, ayɣer. Ixeddem aɣrum, d tabagiṭ-is ay ixeddem, d tabagiṭ-is. Nnan-ak voilà, nniɣ-as bon, tesɛam problème akked-i. Ayɣer ad tkonvokiḍ baba yemmuten en 1985, ad s-yeɛfu Rebbi. Nnan-ak ur neẓri ara. Cwiya à la limite de s'excuser, mais ils peuvent pas s'excuser. Trop fiers pour le dire. Semḥ-aneɣ, ur teẓrim ara. Oh, moi, de 2019-nni ay ḥebsen, kksen-iyi lekwaɣeḍ, ɛemreɣ rapport. Stenyaɣ, déjà ṭṭfen-iyi di l'aéroport en 2018, asmi wwiɣ le drone, la même chose. Wwin-iyi commissariat, waḥed 2 heures de temps. L'interrogatoire, le rapport, stenyaɣ kullec, nniɣ-as nekk i yenɣan Buḍyaf, y a pas de souci, nekk i yewwin 1500 milliards, y a pas de souci, ur stenyaɣ ɣef kullec. Saḥet-iyi kan ad ruḥeɣ, nekkini. Usiɣ-d, ur d-usiɣ ara ɣur-wen, usiɣ-d pour autre chose. Ma tebɣam nekk i yenɣan Buḍyaf, y a pas de souci, ad stenyiɣ. Acu nekk i yedituren 1500 milliards, stenyaɣ. Ur t-ɣriɣ ara même pas le rapport-nni-nsen, d nekk. Y a pas de souci. Sans voir, d nekk. Sans voir. Ur teẓrim ara belli baba yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Oh, nniɣ kksen-iyi lekwaɣeḍ-iw, vous m'avez interrogé, nniɣ-awen-d kullec, anda zedɣeɣ, taddart, isem-iw, date de naissance, tewwim passeport, tewwim kullec. Ur teẓrim ara? Les renseignements wigad-agi, les renseignements généraux yernu, mačči aṭas, deg waṭas yid-sen. Sans compter icyaten. Sans compter icyaten, tfehmem, ibeyyaɛen. Donc, normalement, teẓram. Ok, baba, ẓran belli yemmut, ur teẓram ara belli yemmut. I yemma, acu i texdem? Pourquoi tu te convoques à son âge? Ila wasmi tettwalam di la marche, ila wasmi treggem, ila wasmi, hein? Teǧǧi à l'âge de, ok, d-iɛeddan daɣen. À l'âge de 35 ans, tṛebba-d tesɛa. Tfehmem? S yergazen tyawin i d-ṛebba, weḥd-s, depuis l'âge de 35 ans i teǧǧi. Netta yemmut à l'âge de 45 ans. Jamais sukksen-asen di taddart, tewwḍeḍ keččini, ay akumiṣar ubiṣar, ad tcimseḍ tafamilt-inu nekkini. Ruḥ ad testeqsiḍ ma yella wa ɣ-d-isukksen. Steqsi di taddart, steqsi partout. Rien du tout. Inconnu du bataillon. Akken qqaren, d iẓawaliyen ufḥel, ẓawali ufḥel, akken qqaren waɛraben. Hein? Après, mais désolé, ça ne va pas se reproduire et tout. Yenna-k lmuhim, nniɣ-as ɣef wacu i d-convoquem tura. Yenna-k on peut pas, ur nezmir ad k-t-id-nini di tilifun. Yenna-k ma d-taseḍ ɛeddi-d. Nniɣ-as aql-i di Fransa, ur ẓriɣ mi ma n-aseɣ. Nniɣ-as franchement, je ne sais pas mi ma n-aseɣ. Yenna-k lmuhim, yenna-k ceggeɛ-d aybaḍ, un membre de ta famille. Nniɣ-as ɣef wacu ara nceggeɛ un membre de ma famille, aql-i d-tiniḍ d acu, ma yella wi yukreɣ, ma yella wi d-iskaddben fell-i, d acu, ini-d au moins d acu, ad ẓreɣ ma zemreɣ ad k-n-ceggɛeɣ aybaḍ, neɣ ad n-ruḥeɣ nekkini, personnellement. Nekk, non, non, rien de grave, rien de grave, mais amek rien de grave ad tconvoquiḍ baba yemmuten? Rien de grave ad tconvoquiḍ tamɣart qui n'a rien à voir avec l'histoire. Rien de grave, tu m'as, ad convoquer nekkini, neɣ ad wen-ceggɛeɣ. Lmuhim, ceggɛeɣ-as gma après. Netta par la suite, j'ai insisté, nekk, c'est pas des choses à dire par téléphone, c'est pas grave, mais c'est pas grave, mais c'est pas des choses à dire par téléphone. J'ai insisté, yugi ad d-yini, yenna-as, ih, meɛna ma akkagi, yenna-k, ma ad d-taseḍ, ɛeddi-d. Yenna-as, nekk ad nqeṣṣer, yenna-as, ad nɛeddi ad nqeṣṣer, yenna-as, ih, ma akkagi, yenna-as, ur nettaseɣ, ur qrib, ur ɛla ḥal. Yenna-as, tamurt i neǧǧa-yawen-tt, jemɛet-tt. Raccroché. Ur ceggɛeɣ-as gma, ceggɛeɣ-as gma, yenna-as, muqel, d acu, ɣef acu, acu s-d-nnan, apparemment, ṭaf, ṭaf, iruḥ, yenna-as, voilà, il n'est pas là, pour justifier belli je suis pas en Algérie. Ad ttɛiceɣ di Fransa. Normalement, ur ttgana même pas la convocation s axxam-nneɣ parce que j'habite plus dinna depuis 2003. J'ai aucun courrier officiel i d-ittawḍen ar dinna. Ma mačči d tigad-agi, d tixnanasin-agi-nsen, j'ai même pas un compte bancaire di tmurt, ur sɛiɣ ara même pas ahat taxxamt deg uxxam-nneɣ. J'ai rien du tout. Je vis en France depuis 2003. Pourquoi tu me convoques ar dinna? Ayɣer? Ara déranger même awyan-iw. D tamuḥqranit i s-qqaren tagi. D tamuḥqranit. Parce que ibarboten iwaḍiyen, mačči ama nuder-d ismawen, syeḥayen s télécommande, i k-syeḥayen. Tout le monde, ṣḥab iwaḍiyen akk ẓran. Syeḥayen s télécommande. Tewweḍ armi ccɣel tawacult tranquille. Teẓriḍ belli argaz yemmut, ur yezmir ad d-yariposti. Tranquille. Xaṭi neɣ lmacakil, ad truḥeḍ zeɛma ad d-trebḥeḍ le grade fell-aneɣ nekkni. Ad d-trebḥeḍ le grade ɣef la famille simple, quoi. Inconnu du bataillon, simple, tranquille, modeste. Fell-aneɣ ad trebḥeḍ le grade. Atan ihi tuwiḍ di le grade. Mbeɛd mi iruḥ gma, ṭaf, ṭaf, yenna-as dagi, yenna-as ad d-convoquiḍ akk la famille-ik ar dagi. S yemma-k, s yessetma-k ad d-ɛeddin yiwen yiwen. Nekk ɛeggneɣ-as, nniɣ-as balak ad truḥ yemma, balak ur yettruḥ. À part keččini, yenna-asen belli inker-aneɣ. Argaz-agi inker-aneɣ depuis 2003, inker-aneɣ. J'habite plus dinna. Je suis majeur et vacciné, j'ai 42 ans, bientôt 43. Vraiment, je suis responsable de mes actes. Même si yedder baba fell-as yeɛfu Rebbi, t'as pas à le convoquer. Je suis majeur et vacciné. Donc, t'as pas à provoquer, t'as pas à convoquer, rien du tout. Lmuhim, yenna-yasen akkagi, nnan-as convoquer, nnan-as non, non, ce n'est pas question de convoquer, rien. Ma yella ma teḥwaǧem-ten, ruḥet ad t-id-tawim si Fransa, neɣ ḍebbret aqerru-nwen, netta yeǧǧa-yaneɣ, voilà, normal. Je suis majeur et vacciné, ǧǧiɣ-ten, ufgeɣ si wafriwen-iw depuis des années. Ur d-tefkim l'ANSEJ, ur d-tefkim la bourse d'études, ur d-tefkim axxam, ur d-tefkim axeddim, rien du tout. S acu i tettayasem? S wayen ur nettayaseɣ. S acu i tettayasem akk? S wayen ur nettayaseɣ. 17 n sna-agi lɣerba, akka akken qqaren, zeɛma ur tettsemḥeɣ akk. Lmuhim, par la suite, waqila fin février, neɣ acu akkenni, ɛawden convoquin-iyi-d nekkini. Ceggɛen-iyi-d la convocation. I nekkini, ɣef yisem-iw. On revient au même, tusma. Tusma, ayen i k-isnsaw, yeɛni k-isnniɣ di tilifun, belli ur ttɛiceɣ ara dinna depuis 2003, belli baba n'a rien à voir, yemma la même chose, ɛawed convoquer la famille. Ɛawden ceggɛen-d les courriers daɣen s axxam, pareil, la même histoire. La même histoire, ceggɛen-d, qesden-iyi-d nekkini après, direct. Nom, prénom. Bah, normal. Dinna plutôt, dinna s-nceggeɛ gma, mačči avant. Ami d-ceggɛen ɣef yisem-iw, i s-nceggeɛ avant, d acu i s-nsawiya. Ami d-ceggɛen le courrier ɣef yisem-iw, i s-nceggeɛ gma, justement. Yenna-yasen acu s-nenna et tout. Ǧǧa tefra l'affaire. Nnan-as ma ad d-yas, wayet akked-s, sinon ruḥ ad t-id-tawim si Fransa. Netta il habite plus dagi depuis 2003. Ruḥ a zzman, ruḥ a zzman, ṭṭfeɣ-d daɣen une convocation. Une convocation, atmaten, d l'huissier i tt-yewwin ar s axxam. Fehma? Ma yella zik d le courrier kan simple, ad t-ceggɛen, anda akken ur zdiɣeɣ ara. Après, uɣalen d l'huissier daɣen i ceggɛen ar s axxam. Awit-d terroriste-agi, tusma, nekk i yenɣan winnat, je ne sais pas, anwa i d-nniɣ, lina Buḍifa fell-as yeɛfu Rebbi, nekk i yedduturnin 1500 milliards de dollars, et cetera. D nekkini yakk, c'est moi, d nekk. Ceggɛen-d l'huissier s axxam. Convoqué-n-id pour le 3 novembre. Le 3-agi iɛeddan, convoqué-n-id pour, ceggɛen-id après par Messenger et tout, la convocation-nni. إهانة رئيس الجمهورية. Atteinte aux personnes du président de la République, neɣ atteinte au président de la République s trumit. Wallah, ma ẓriɣ amek ara t-id-sterjmeɣ. إهانة الرئيس. Meɛni, ṛṛayis ay aḥbib, nekkini acu awen-d-iniɣ. Tout ce que je vais dire akken qqaren pourrait être retenu contre moi, je préfère ad tt-gezmeɣ kan dagi. Lmuhim, j'ai partagé la convocation-nni. Je l'ai partagé la convocation-nni, ahat au moins d-asen quelques-uns. Parce que j'ai toujours été solidaire avec tout le monde, sans exception. Ruḥeɣ ɣer tmurt ula d ḥewseɣ am nekk am medden, am wigad akken qqaren, truḥ yemma-m teqbaylit. Nruḥ ad nettmarci, ufiɣ-d iman-iw di commissariat, y a pas de problème. On a toujours été solidaires, ama dagi, ama di tmurt. Moi, je m'attendais à ce que d-ruḥen quelques-uns. Quelques-uns. Les avocats-nni n Sidi Mḥemmed, par exemple, les avocats-nni n Tizi Ville, les avocats-nni n Ɛennaba, wigad-nni i yeǧǧayen tura belli d nitni des porte-parole n lḥirak. Nekk ad wen-t-id-iniɣ seg wass-agi, vous ne me représentez pas, a les avocats n télévision, d arma yella tsemḥasem xas ẓẓapit, ken-ḥwaǧeɣ ara. Donc, vous ne me représentez pas, ass uzekka, ma yella tjerrḍ-awen belli ad trekbem, asmi-s imuja, ayennat, ay tuɣayem d berzidan, si tura tkumaṣam akken qqaren la solidarité sélective, si tura i tebdam meḥyaf. Avant déjà kun-id-iṣaḥ ukersi, tebdam meḥyaf déjà, txeddmem meḥyaf gar les grandes villes akked tudrin, akked Draɛ Lmizan d-yefkan Krim Belqasem, par exemple. Tebdam déjà txeddmem meḥyaf gar Tizi Ville akked Draɛ Lmizan i d-yefkan Krim Belqasem, neɣ akked Front National i d-yefkan isem-is Ɛebban Remḍan, neɣ akked isem-is Iwaḍiyen i d-yefkan Ddeḥiles akked Ɛli Zaɛmum, Murad Ṭerbuc, j'en passe, j'en passe, isem-is tura. Ad pas d-mmektiɣ ismawen. Bisaɛud Muḥend Aɛrab, et cetera. Donc, tebdam meḥyaf. Nekkini, ad wen-t-id-iniɣ si tura, vous ne me représentez pas. Donc, le procès-nni, iruḥ yiwen n l'avocat. Akkagi, sɣur Rebbi i iruḥ. Ssneɣ ameddakel-is dagi, l'associé-ines dagi, sur Facebook, d tamusni n Facebook, yeɛni. Jamais croisé-ɣ-t-id akkagi face à face. Netta i d-ikontaktin, yenna-k t'inquiète pas, ceggɛeɣ. Netta tura ata dagi, iruḥ-d visa d'études. Yenna-k ad ceggɛeɣ l'associé-nni mazal di tmurt, yenna-k y a pas de problème. Iceggeɛ-t, c'est grâce à lui que le procès a été reporté pour après-demain. Autrement, ahat kan ulac argaz-nni. J'ai déjà été condamné à 2 ans de prison, parce que je me suis pas présenté au procès. Il y a personne qui s'est présenté. Déjà, zmireɣ ara, xas bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ulac les vols. Depuis des années, j'ai des amis qui ont perdu leur père, leur mère, leur épouse, leur tout ce que vous voulez. Ils n'ont pas pu se rendre à lǧanaza. Ayɣer? Parce que ulac les vols. Or qu'il y a des gens en même temps qui ttruḥun juste pour le plaisir, les vacances. Parce que ssnen l'ambassade, ssnen le consul. Donc ttruḥun ad ḥewsen le week-end, ad d-uɣalen normal. Pour ça, il y a des vols, il y a pas de problème. Mais ma yella yemmut-ak baba-k, neɣ yemma-k, neɣ tameṭṭut-ik, neɣ gma-k, weltma-k, d aẓawali kan i telliḍ, ah, y a pas de vol. Tout est fermé. Jusqu'à nouvel ordre. Tamam. Donc, tout ce j'ai raconté que je suis bac ad wen-d-iniɣ belli après-demain, il va y avoir le procès de l'eau de source contre l'eau de Cologne. Neɣ le procès de David contre Goliath. On sait tous qui a gagné à la fin. Teẓram amek ay atmaten. Nekkini ad wen-d-iniɣ ur sɛiɣ la tamusni, wala hum yaḥzanun. Illa Rebbi, jusque-là, il a répondu. Meḥsub. Il a répondu, nekk ur ssarameɣ ara ayen n diri i yiɛbad. Humainement parlant, jamais ma ssirmeɣ yemmut yiwen. Humainement parlant. Akken d ak-ihwa tiyiḍ, jamais ma ssirmeɣ yemmut neɣ je ne sais pas quoi. Mais la justice n Rebbi ur tettsemmiḥ ara. Ma yella la justice n lɛebd, yettekka seg-s tiyifun et tout, la justice n Rebbi jamais tettsemmiḥ. Ah non, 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 non. Txedmeḍ ḥaǧa ad tt-txellṣeḍ. Eh oui. Donc, i widak i d-yewwḍen tura, Mon procès est renvoyé pour après-demain, mardi 24 novembre, à partir de 9h, 9h30. Di Draɛ Lmizan, akka d-nenna Draɛ illa, ma di Lmizan uyac, ma d la justice uyac. Et pour les jeunes avocats, les jeunes avocats, neɣ les stagiaires, ma yehwa-yawen, neɣ les premières années universitaires, y a pas de problème. Si vous voulez vous entraîner deg dossier-inu, y a pas de problème. Je vous invite, ruḥet ɣef yiman-nwen, ad tɛelmem, ad tɛelmem. De toute façon, nruḥ, nruḥ. Voilà, ma d les avocats n télévision circuler, n'a rien à voir. Tanemmirt-nwen ay atmaten, semḥet-aneɣ ma ur d-neɣra ara les messages-nwen. Ikumaṣ ad d-iɣelli ṭṭlam. Voilà, qqimet di hna d lxir. Widak qui veulent assister ay atmaten, ad nezhen tout simplement. Ur sɛin ara acu ara xedmen azekka, par exemple, après-demain plutôt, mardi 24, à partir de 9h30. Ur sɛin ara ccɣel, ur sɛin ara acu ara xedmen. Ad truḥem ar maḥkama n Draɛ Lmizan, ad tnezhem i le procès n David contre Goliath, neɣ l'eau de source contre l'eau de Cologne. Voilà. La justice a Rebbi, aytmaten, ur s-tezmirem ara. Xas akka la justice, laf manipulin s tilifun. Qqimet di lehna d lxir, war timlilit. Semḥet-aneɣ ma ur d-neɣra les commentaires-nwen. Merci beaucoup.